Sangbadik khaijak, potro potrika irini elakani obostha sio bo, sijak. Hingke tabuk oboni bagwi bo tini nije bisi twi elaka obostha samani bagwi. Hingke chwng dirgho bosor to i elaka o naidi bonchona wng tongkha chwng, bonchito wng tongkha. I lama tabuk chwng phaimaya, tabuk tini watwi kwrwi se i porjonto chwng gari twi phaimano. Dirgho bosor chwng obtwi khlai party khlai lekha. Congress khlaikha, CPM khlaikha, BJP khlaikha. Chini jonojatini, chini bukung barani je manthai tongthai, chwng tabukbo kunu kisa maya kho. Bharat sadin wngmani prai 73 bosor wngkha, chwng tabukbo lama kwrwi, tabukbo twi sani twi malwngo chwng. Current kwrwi ondhokar ma tongo. Oboni bagwi tokhorok bukhorok chwng dirgho bosor party khlai lekha, chwng aro party khlai liya. Chwng tabuk waisa jora thansa wngwi lai sinai. Thansa wngwi chini jatini je manthai, chini jatini tongthai, chini sujog subida, lama hindi, nini twi hindi, current hindi, iko tini iro kuno osusto wngkha, kuno emergency rok, kuno obo kok wngmani hai bwsa thani nukha, chwng twlang thangmaliya, lamano thwi berai. Oboni bagwi chwng bwswk bosor rajniti khlai sinai thwngjak sinai dalal bai thwngjakha, chwng aro thwngjaliya, phaidi tokhorok bukhorok. Ei samneo je raja je samani chini raja last fight, i 23 o chwng waisa jora chwng Riyang bo kwrwikha, o Aslam bo kwrwikha, Tripura bo kwrwikha, Naitok bo kwrwikha, Chongmung bo kwrwikha, chwng tei waisa jora thansa wnglaiwi chini je ha, chini sason chwng khoti khlaimano khlaimaya, chwng waisa jora thansa wngnai sinai. Obono bagwi bishesh babe ang tini ano yatheri khulungo bukhuk baino no waisa jora. Chwng aro party khlai Congress bo siniya, chwng Congress siniya, BJP bo siniliya. Chwng joto kisu khlaikha, kintu chini je sujog subida chwng tabuk manya. Obono chwng waisa jora thansa wnglai sinai. Ang bisi kisu saliya, oso saino ani kok orono bwthaka, jotono khulumkha. Ei, ani kok orono parikha, tabuk ang request khlainai chini EM sahab, bo age bo phaijak, tabukbo noni bwskango kok thaisa thani sai khwnani bono ang.